Hi guys, welcome you guys back to my YouTube channel. It's me, your girl Esther. Thank you all so much for always stopping by. Thank you for, if it's your first time of coming across my channel, you are welcome to this amazing family. God bless you. So this video I am about to be uploading, you know, I'm going to be reacting to videos, okay? So thank to my new subscriber, thank to my old subscriber. Thank you guys so much for always coming back to watch my video whenever I upload a new video. Please, if it's your first time, don't forget to hit the subscribe button. Don't forget to hit the notification bell so that whenever I drop a new video, you will be the first person to watch it. God bless you. And this my channel, we talk about a whole lot. Good news, bad news, anything at all you can talk about. We talk about it, we analyze it, we give advice. We talk about a whole lot. We talk with pidgin English, we talk with correct English, you know. We don't just stand on one really English. Maybe we dey talk in Nigeria English. We dey talk, you know, ogbonge matter wey be say wey we go learn from, things wey go help us. That we dey always dey bring on this channel. So I also make I just come appreciate everybody. Thank you all so much for always coming back to watch my video. God bless you. I love you all. Thank you so much. Stay safe in Jesus' name. Amen. Thank you all so much. I love you. Please don't forget to share my video. Always share my video. Like it. Thumbs up for me. Whenever I upload any video, you watch it, you like it. At the end of the video, please don't forget to hit the subscribe button, the notification bell, so that whenever I drop a new video, YouTube will notify you. Thank you so much. Love you. Mwah. Bye. This person there is Ambrose Ajala, my brother, my brother from another mother, my brother from another father, my brother, oh, unexplainable brother, my brother, in fact, unchangeable brother. That's unquenchable brother for me. Is my brother. Whether you gree o or you no gree o, whether you are happy o or you are not happy o, he is my brother. Ipolilistic, agbobialistic, akposhilistic, akalimoski, we are related. You understand? He is my brother. My brother, my brother. Ambrose, Twale Baba, make dem give you chance. Like this, for your matter, make I carry three dada take greet you. Make I carry three dada come out. Hey, she, she, she. Ambrose, see, we too go rugged. If I even fine like this, make dem give am chance. Another style don show. Na so we dey do am. Na so we dey be. If we no be like Ambrose now, I don't know say that be this. If we don kpo, na so we dey dey. Give am chance. Ah, who be that? Our number the boy, man, Bruce, you wife here. 'Cause of too many things. What you are going to tell you? Mommy, you know what? That one na my, is my bro. Boli bro, Bobilo, Bobiske, Bosori, na we dey green. Come on there, ma tell them you take come. Wa de gbere oboyo. Emi ma wa Bruce. Aria we wa ti fie wori ogari ana seto ne. Aria we wa fie wori ogari ana is my brother. Even himself know say he na my brother. Whether who gree no gree, he is my bro. You understand? Bros, first, if I may salute you well, well. Hey! Double finger for you, bro. Make I give you chance, oh. Hey! Clear road. Clear road for that man there. Us, us, I, me, I walking, I, Abro, but Ma kpori for your matter. Aja, Aja, Alpha. Ma kpori for your matter. Wey dey give you chance. You too dull girl for nonsense o. Your dread eh, like this my own no dey grow. If dem tie my own join your own, na we go get bombo clap. Our dada go dey run for ground. You no understand. So like this. He say mo no light am. Say make I save am for later. Normal level. Normal guy. Me if you talk like where, I be, I dey use my kpa, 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 be send off. Five dada for you. Five dada for you. Five, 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 five dada for. Abeg take me picture like this. So, abeg make I comot comment for side. Take me picture like this. Me I know the year where I salute my brother in action. Wait. Is it beautiful? Oh my God, this is another fucking hairstyle, man. Makpa you. My way I'm you buy na go mozwo. Snap it. Gomere na banu ya mo na. Ona ya ma. One love. One love, ma. Hey, this is for Ambrose. When I give am chance, he's a correct guy. If I need you, you go, ma understand. Make na ni we gbe amose. When I wear na later, later, I come salute you well. You no understand? Gbam. Na so e be. Na so e just be. So, thank you. Thank you. Na so that one don just be. So, please, my bro, my original physically and spiritually otherwise originalistic, Igbobianistic, polylistic, kalilistic, chocolistic brother was a KG. But when you come see am say, e be like say this area na for people like us. People like us wey get attitude, wey no dey hide. And plus, if I dey lie, tell me say I dey lie, bro. I sabi you. They don't give me chance. People like us wey get attitude, wey no dey hide. People go dey say, "You no get sense. Na yeye man. You no get," but na attitude. Just as they say, "Na Igbo spoil me." They say, "Na Igbo dey smoke." Na make I no dey feel. Na so e dey be. So Ambrose look am like this, look am like this, come say, "Man, I'm too big to be rolling in the midst of students wey dey smoke Marlboro." Nice job like this. In fact, he's a multi-talent student I have in our faculty department. I must tell you, if you want to challenge Ambrose, you must smoke Igbo. He's the most talented student I have in my faculty department. When it comes to music, he can sing. Na so we take dey. When it comes to dance, he can dance. Na so we take dey. When it comes to comedy, he's good to go. Na so we take dey. When it comes to anything, give us Bible, we go read. Na so we take dey. Give us anything, we go read. You no understand? That's my brother, my special student in faculty department, multi-talent brother of mine. Ambrose Ayala, we don give you chance. Go, go, go for your matter. Everywhere good. Number 36. Wow.